Питӗрте Улттӑмӗш Совет урамӗнчи Суворов проспекчӗпе Красноборски тӑкӑрлӑкӗ хушшинче вырнаҫнӑ сквера Петр Егоров архитектор ятне панӑ. Халь ӗнтӗ ҫак аслӑ хулара чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ тепӗр кӗтес пур. Архитектор, сӑрӑ ӑсти, график, вырӑс классицизмне никӗслекен чи пултаруллӑ ӳнерҫӗсенчен пӗри, чӑваш ҫемйинче ҫуралнӑ Петр Егоров пӗчӗклех тӑлӑха юлнӑ та 13 ҫултанпа пӗрремӗш Петӗр патша ҫумӗнчи Дадиани артиллери генерал-майорӗн ҫемйинче ӳснӗ. Князь килӗнче вӑл анлӑ пӗлӳ илнӗ. 1750 ҫулсенче чӑваш ачи улттӑмӗш Вахтанг патшан ывӑлӗн Багратионин ҫуртӗнче пурӑннӑ. Ӳкерме вӗреннӗскер Итали живописцӗсемпе пӗрле Петербургри опера ҫуртне тума явӑҫнӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн унӑн пысӑк пултарулӑх ҫулӗ анлӑланса пырать. Нумай паллӑ ӗҫсем хушшинче 1781 ҫулта ҫӗклеме пуҫланӑ храм та. 1934 ҫулта коммунистсем аркатнӑ культура палӑкне темиҫе ҫул каялла ҫӗнӗрен ҫӗклеме палӑртнӑ. Питӗрте пурӑнакан чӑвашсем Петр Егоров ентешӗмӗрӗн еткерлӗхӗнчен айккинче юлма пултарайман паллах. Чӑваш вырӑнӗсем, Питӗрте чӑваш вырӑнӗсенчен пӗр вырӑн пулчӗ тейӗпӗр. Вот пирӗн кунта ӗнтӗ вот, могила Бичурина, Александр Невский лаврӑра. Вот, пирӗн пур памятный плита Пискаревский мемориалта. Вот, ку тоже ӗнтӗ вӑл как бы Петр Егоров пирӗн чӑваш пулнипе те эпир вӑл тунӑ храма халь ҫӗнӗрен хӑпартса ҫавӑн пекех чӑваш вырӑнӗ пулать тейӗпӗр. Андрей протоиерей Питӗрте пурӑнакан чӑвашсем храмра ӗҫсем мӗнле пыни пирки кӑсӑклансах тӑнишӗн савӑнать, пирӗн ентешсене тав тӑвать. Анатолий Рыбкинпа та Раҫҫей тава тивӗҫлӗ тата чӑваш халӑх художникӗпе туслӑ ҫыхӑну тахҫанах йӗркеленнӗ. Вӑл пирӗн ӳнерҫӗн куравӗсене те ҫӳрет. Хальхинче те вӑл Анатолий Петровичпа канашланӑ. Петр Егоров проектӗнче ҫак храмра ҫӳлте да ӳкернӗ пулнӑ святойсене гризайль текен техника пур. Вӑл тӗрлӗ тӗслӗ мар. Вот вӑл хӑй калаҫӑр мар, мӗнле тусан лайӑх-ши тесе, тата хӑш тӗлре тусан лайӑх-ши тесе. Ну, хальлӗхе урӑх кунта ӳкерчӗксем, иконӑсем ӳкермелле мар. Сквер шӑпах Петр Егоров проекчӗпе ҫӗкленӗ чиркӳ ҫывӑхӗнче. Ӑна пирӗн ентеш ятне парассине Питӗрти топонимика комиссийӗ ҫирӗплетнӗ. Маларах Нева ҫинчи хулари пӗр-пӗр вырӑна чӑваш архитекторӗн ятне парасси пирки пирӗн республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Питӗр губернаторӗпе калаҫнӑ. Ӑрусен астӑвӑмӗ тесе ят панӑ культурӑпа истори еткерӗн Петр Егоров ячӗллӗ фончӗн тахҫанхи ӗмӗчӗ ҫапла майпа пурнӑҫа кӗнӗ. Хӑҫан пулать-ха вӑл тесе шутлаттӑмӑрччӗ. Обычно нумай вӑхӑт иртет вӗт. Кун пек пысӑк ӗҫсене тума савӑнса тӑратпӑр ҫавӑнпа та. Вот кунталла чун та туртать темелле. Питӗр хулинче Петр Егоров архитектор хӑварнӑ еткерлӗх калама ҫук пуян. Ҫуллахи сад картине 1772 ҫулта пирӗн ентешӗн проекчӗпе ӑсталама пуҫланӑ. 14 ҫултан ӗҫе вӗҫленӗ. Нева хӗрринчи садӑн гранит юписемпе чукун решетки, ун ҫинчи хӗвел питтинче йӑлкӑшакан ылтӑн шывӗпе сӑрланӑ пӑхӑр эрешсем чӑваш чунне кӑна мар мӑнаҫлантараҫҫӗ. Вӗсене тахҫанах пӗтӗм тӗнче ӳнерӗн чӑн-чӑн шедеврӗ тесе йышӑннӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Владимир Синдеев.